Mae'r nefoedd di agor. Chi'n methu edrych ymlaen a rhagdybio'r tywydd. Mae fe'n gallu newid. Bydde fe'n sicr yn haws petai rhyw rhagolwg tywydd cadarn dyn ni bob dydd. Achos wedyn byddwn ni'n gallu paratoi y swyddi arbennig. Gallu ni wedi gwneud hwn pan oedd hwn gyd i sychu mas. Wedi bod yn, wel, prynhawn lib iawn, mae'r glaw wedi bod yn really drwg. A does ddim cysgodi o glaw efo'n gwaith ni, so does ddim dewis, really. Dyma yr fwyaf lib dwi wedi bod yma yn gweithio eto. A mae'n neis bod o flaen y tân.